Diolchwch i'r arglwydd. Galwch ar ei enw. Gwnewch yn hysbys ei weithredoedd ymysg y boblwydd. Canwch iddo, molianwch e. Dywedwch am ei holl ryfeddodau. Canwch i'r arglwydd o'r holl ddeiar. Cyhoeddwch o ddydd i ddydd ei echawdwriaeth. O arglwydd ein ior ni, mor ardderchog i'w denw ar yr holl ddeiar. Cydweddiwn. Arglwydd ein ior, mae'r haul, y lloer a'r planedau yn canu dy glod. Mae tawelwch ei angderau'r gofod yn llawn o thogoniant. Ac mae'n cael hwnna'n unan gorlifo o lawenydd a diolch. Arglwydd ein ior mor ardderchog i'w enw ar yr holl ddeiar. Yn y tymor hwn, da ni yn cynnal ein gwyliau o ddiolchgarwch. Dwi'n credu chi wneud hynny i'r Sul diwethaf. Eto, da ni'n parhau ddiolch am bod Duw wedi coroni'r flwyddyn a'i ddaioni, wedi rhoi ni amser hau a medu, ac wedi darparu cawodydd a heilwen i'r had egino a thyfu a dwi'n ffrwyth. Ac mae wedi'n gosod ninnau yn bobl yn oruchwylwyr ar ei gread. Ac yn diolch, gen i'n diolch am iddo ymddiried un gofal anifeiliaid y maes, adar yr awyr, a physgod y môr. Ac am iddo roi i ni ddeall a dawn i drin y tir. Diolchwn i ti arglwydd am i ti ddiwallu anghenion ein cyrff. Am bopeth a wneithos yn rhoi boddhad i ni. Am borthu'n heneidiau a bara'r bywyd. Offrymwn i ti ein diolch a'n clod am y cyfan, arglwydd ein ior, mor ardderchog i'w denw ar yr holl ddeiar. Fe drawn ni nawr at yr emyn cyntaf heno, sef 24. O cenwch fawl i'r arglwydd, y ddeiar fawr i gyd, ac am ei iachawdwriaeth, molianwch ef o hyd. Mae yno ni ddau ddarlleniad heno, yn aill o lyfr y Salmau, a'r llall o lythyr Paul at yr Rhufeiniaid. Ddechreuwn ni gyda'r Salm 116, a dechrau gydag adnod 12. Sut y gallaf dalu i'r arglwydd am ei holl heilioni tuag ataf? Dyrchafaf gwpan iachawdwriaeth a galw ar enw'r arglwydd. Talaf addunedau i'r arglwydd ym mhresenoldeb ei holl bobl. Gwerthfawr yng ngolwg yr arglwydd yw marwolaeth i ffyddloniaid.
O arglwydd dy was yn wir wy fi, gwas o hil gweision. Rwyt wedi gosod fy rhwymau, ac wedi datod fy rhwymau. Rhof i ti offrwm diolch, a galw ar enw'r arglwydd. Talaf a ddunedau i'r arglwydd ym mhresenoldeb ei holl bobl. Ym mhresenoldeb ei holl bobl ac yng nghyntedd tir arglwydd. Yno, yn dy ganol di o Jerusalem, molwch yr arglwydd. Yna fe droi'r at y 12fed bennod o lythyr Paul at yr Rufeiniaid. Detholiad o ddechrau a diwedd y bennod. Am hynny, rwyf yn ymbil arnoch gyfeillion ar sail tosturiaethau Duw, i'ch offrymu eich hunain yn aberth byw, sanctaidd a derbyniol gan Dduw. Felly rhowch iddo addoliad ysbrydol. A pheidiwch â chydymffurfio ar byd hwn. Ond bydded eich wi gael eich trawsffurio trwy adnewyddu eich meddwl, mwyn eich wi allu canfod beth yw ei ewyllus, beth sy'n dda a derbyniol a pherffaith yn ei olwg. Bydded eich cariad yn ddiragryth. Casewch ddrygioni. Glynwch wrth ddaioni. Byddwch wresog yn eich serch at eich gilydd fel cymdeithas. Rhowch y blaen eich gilydd mewn parch. Yn ddiorffwys eich ymroddiad. Yn frwd eich ysbryd. Gwasanaethwch yr arglwydd. Llawenhewch mewn gobaith. Safwch yn gadarn dan o'r thrymder. Daliwch ati weddio. Cyfrannwch at reidiau'r saint. A byddwch barod eich lletygarwch. Bendithiwch yr haen sy'n eich erlyd. Bendithiwch heb felltithio bydd. Llawenhewch gyda'r haen sy'n llawenhau. A gwylwch gyda'r haen sy'n wylo. Byddwch yn gytun ymhlith eich gilydd. Gochelwch feddyliau mawreddog. Yn hytrach rhodiwch gyda'r dystadol. Peidiwch a'ch cyfrif eich hunain yn ddoeth. Peidiwch â thalu drwg am ddrwg i neb. Bydded eich amcanion yn anrydeddus yng ngolwg pawb. Os yw'n bosibl, ac os yw'n dibynnu arnoch wi, daliwch mewn heddwch a phawb. Peidiwch am ynnu dial gyfeillion annwyl, ond rhowch ei gyfle i'r digofaint dwyfol. Fel y mae'n ysgrifenedig. Mae fi piau dial, mae fi a dalaf yn ôl, medd yr arglwydd. Yn hytrach os bydd gelynion yn newynu, rho fwyd iddynt. Os byddant yn sychedu, rhoeddynt beth yw yfed. Os gwneud hyn, byddai'n pentyrru marw'r poeth ar ei pennau. Paid â godded y drechu gan y ddrygioni, secha di ddrygioni a daioni. A byddai'n bendydd heno eto ar ein darllen a'n gwrando ar y gair. Gawn ni eto yn awr droi at yr arglwydd mewn gweddi. A dwi am ddechrau drwy ddefnyddio geiriau gweddi a gyfansoddodd cyfaill annwyl i ni fel teulu, ers llawer dydd diweddar barcherig D. Hughes Jones, gynt o Linden. Felly cydweddiwn. O'na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw, yn llwyr gysegru mywyd i wasanaethu Duw.
Ateb y weddi hon arglwydd, a dangos i ni'r gwahaniaeth rhwng gwaith a gwasanaeth. Rhwng yr hyn sy'n fydd personol a'r hyn sy'n fendith gymdeithasol. Mae i ni ein bod yn cysylltu ein galwedigaeth a chyflog yn aml yn lle a chyfle. Ein bod mor awyddus i wybod beth a gawn i ni'n hunain o'n gorchwil, heb gofio mae ein gorchwil yn y byd i'w gogoneddu Duw. Arglwydd gwared ni rhag byw yn hunanol mwyn osgoi croes. Rhag byw heb groes mwyn osgoi rhoi'n cwbl. Rhag byw i osgoi eraill yn lle ein cysegru'n hunain ei mwyn. Rhag byw yn farwaidd yn lle marw i fyw. Wrth gofio faint a wnaethos ti ein mwyn ni, cynorthwya ni arglwydd, i weld faint mwy y dylem ni ei wneud droso ti. Ac yna eto heno, fel y mae yn fraint i ni cael gwneud, fe ddylem gyflwyno i ti o arglwydd yn awr, yr rhai a ddymunau le yn ein gweddiau. Rhai o'r eglwys hon efallai, yn ei plîs, a llawer o rai eraill, sy'n hysbys i ni ac eraill sydd ddim yn hysbys i ni. Y gwan a'r blinedig, y cystuddiol, y rhai mewn poen. Fe gofiwn hefyd heno y rhai mewn profedigaeth a galar. Bydd di yn gysur ac yn gymorth i'r cyfriwrau o arglwydd. A phar yn bod ni'n ei hefyd yn gweld ein cyfle. Pan ddaw hynny'n bosibl i ni, i roi help llaw ac i ystyn cymorth. Mewn gair, mewn gweithred. I bynnag sydd angen y cymorth hwnnw. Byddi yw'n dros yr rhai sy'n dyfalu am eraill. Mewn gwahanol fannau. Mewn cartrefi gofal, mewn ysbytai. Neu'n ymweld â chartrefi yr rhai sydd yn bregus ac yn wan. Edithia y gwaith hwnnw o arglwydd. A ni'n credu i fod yn estyniad o weithgarwch a gwasanaeth a gweinidogaeth yr arglwydd Iesu Grist ei hun. Pan oedd yma ar ein deiar. Cofia'n byd, gyda'i holl blinderau, gyda'i holl broblemau. Cofia'n gwlad, sy'n wynebu dyddiau digon dyrys ac anodd, ac ansicr yn ei hanes. Bydd gyda'r rhai sydd wrth y lliw, a rhai a etholir i arwain, a bydd iddynt weithredu, bydd ac lles nid hwy ei hunain, ond deiliaid a dinasyddion y teyrnasoedd hyn. Edrych yn awr mewn tosturi arnymnau, ym mhob gwendid, cryfhanu, a nerth dylan ysbryd di dy hun. O ble gyd yn unig yn dy nerth di, y gallwn ni ymlwybro ymlaen, a cheisio mateb
i thalwadau cyson di, arnom am wasanaeth, ac am weithredu yn dy enw. Hyn o'r llaf yn nhw'n, yn enw ac yn hyddiant, Iesu Grist ein harglwydd, a'n gwaredwr, ac ef a'n dysgodd i ddweud gyda'n gilydd, ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sanctiddi'r denw, deled y deyrnas, neler dewyllus, megis yn y ne felly ar y ddeiar hefyd. Dyroen ni heddiw ein bara binyddio. A maddau ni ein dyledion, fel y meddew ni nai ein dyledwyr. Ac nag arwain i brofedigaeth, feithir gwared ni rhag drwg. Canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant. Yn oes oesoedd. Amen. Ar ddechrau y fersiwn cyntaf o Gwasanaeth y Cymyn yn ein llyfr Gwasanaeth newydd, ceir cwestiwn y salmydd. Sut y gallaf dalu i'r arglwydd am ei holl heilioni tuag ataf? Sef Salm 116 adnod 12. Ac wrth gwrs, fe ofynir yr un cwestiwn yn yr un modd, yr adeg yma'r flwyddyn fel y dwedais i pan ddathlwn ein gwyliau diolchgarwch. Sut y gallaf dalu i'r arglwydd am ei holl heilioni tuag ataf? Ie, sut yn y byd? Mae modd i ni dalu diolch yn llawn i'r arglwydd am ei holl heilioni tuag aton ar hyd y flwyddyn ac ar hyd y blynyddoedd. Sut mae gwneud hynny? A pryd a lle mae gwneud hynny? Yn briodol ac yn deilwng. Ac fel y dwedais i, mae'r geiriau yma, cwestiwn y salmydd, yn ymddangos ar ddechrau ffurf ar ein gwasanaeth Cymyn presennol. Ac wrth gwrs, gwasanaeth o ddiolch yw'r Cymyn hefyd. Dyna'r enw a roddir arno gan eglwyswyr yn arbennig. Maen nhw'n sôn am yr Iwcharist, yn dydyn nhw. Gair sy'n tarddu o'r Groeg, wrth gwrs, ydy'r gair Iwcharist. Y gair diolch mewn Groeg. Ac yn adleisio geiriau Iesu yn y swper ola, ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd wrth i Iesu gyflwyno'r bara i'w ddisgyblion cyntaf. Ac felly mae yna ddiolchgarwch yn briodol yn y Cymyn am yr aber drud a gofiwn yn arbennig yn y gwasanaeth hwnnw. Wel, fe ystyriwn i ddechrau, y modd mae'r salmydd ei hun yn ceisio ateb i gwestiwn. Sut y gallaf dalu i'r arglwydd am ei holl heilioni tuag ataf? Dyma'r atebion priodol, medda'r salmydd, i'r cwestiwn mawr hwn. Yn gyntaf, mae'n dweud mae'r rhaid addoli. Dyrchafaf gwpan iachawdwriaeth, meddai, wrth ateb i gwestiwn, a galw ar enw'r arglwydd. Mae'n cydnabod, wrth gwrs, o Duw yn graslon. Graslon yw'r arglwydd, a chyfiawn. Ac y mae ein Duw ni'n tostyrio, meddai. Talaf a ddunedau'r arglwydd, meddai, wedyn. Ym mhresenoldeb ei holl bobl. Hynny yw, yn gyhoeddus mewn cynulleidfa o bobl Dduw. Yn ei esboniad ar rai o'r salmau, cerddi Seion,
Mae'r diweddar annwyl gyfaill, yr athro William H. Jones, yn dweud hyn. Un o'r pethau a bwysleisio'r salm hon, meddai, yw fod diolch yr unigolyn yn digwydd yn y gynulleidfa a ger bron pobl. Dibynna pob unigolyn ar y gynhysgaeth a ddaw iddo trwy amgylchfyd a thrwy wreiddiau. Gweithred o dystio I waith Duw yw addoli. Addoli'n gyhoeddus. Dyna lle mae'r salmydd yn dechrau. Ateb ei gwestiwn mawr. Ac yna, wrth gwrs, mae hynny'n yn arwain at yr rheidrwydd I offrymu diolch. Mae'r salmydd hwn, fel llawer I salmydd arall, yn gallu tystio bod Duw wedi ymyrryd gwell yn ei fywyd. Yn wir, mae'n gallu datgan bod Duw wedi arbed ei fywyd. Mae'n amlwg I fod wedi bod yn wael iawn ac mewn perygl o golli ei fywyd. A mae'n dweud fel hyn wrtho fo hun, gorffwysa unwaith eto fe enaid, oherwydd bu'r arglwydd yn hael wrthyt. Mae'r perygl drosodd. Mae wedi cael gwellhad o ba gyflwr bynnag oedd yn ei boeni. Rhyddhad o ba amgylchiadau bynnag oedd wedi bod yn peri trafferth iddo. Ac oni dyna ni yn y tymor hwn yn diolch yn arbennig i'r arglwydd am ein harbed dros holl gyfnod peryglus y Covid. Mae wedi bod yn gyfnod rhyfedd iawn yn dydi. Does dim ansoddair hyd y gwelai yn gallu gwneud cyfiawnder a'r profiadau mae pob un ohono ni wedi cael rhai yn waith na'i gilydd, dwi'n mynd yma, yn ystod cyfnod y Covid. Dyma'r lle I fanylu, wrth gwrs, ar y profiadau hynny. Ond da ni yn diolch mewn modd arbennig eleni. Nad ydy'r perygl ddim drosodd, wrth gwrs, o bell ffordd. Mae rhai ohono ni yn dal I ddysgwyl I gael brechiadau pellach eraill ohono ni efallai wedi eu cael nhw eisoes. Ac gen I yn diolch yn arbennig am y brechiadau a gawsom. A fi yn amddiffynfa I ni. Oni doedd hi ddim llai na gwirthiol bod gwyddonwyr a meddygon wedi gallu ymchwilio a chreu brechlynau mor effeithiol mewn cynllied o amser. Gwyrth yn wir. Da ni'n arbennig felly yn cofio diolch eleni am yr holl feddygyniaethau hyn. Heblaw, wrth gwrs, y diolch arferol yr adeg yma'r flwyddyn. Fel yr oedden ni'n crybwyll yn y weddi ar ddechrau'r gwasanaeth heno. Y pethau tymhorol, y pethau da ni'n arfer, diolch amdanynt o reidrwydd, mewn cyfarfodydd diolchgarwch, a hynny ar draws y blynyddoedd I gyd. Ie, offrymu diolch yn yr addoliad cyhoeddus. Ond mae'r salmydd hefyd yn sôn am dalu addunedau i'r arglwydd. Talaf addunedau i'r arglwydd. Ym mhresenoldeb ei holl bobl. Beth tybed yw natur yr addunedau yma? Mae'r salmydd yn sôn amdanynt. Wel, dwi'n meddwl bod yn rhaid I ni droi'r Testament Newydd I gael cymorth I geisio ateb y cwestiwn hwn. Beth mae Iesu ei hun
yn dweud amdanyn nhw. Fe gofiwch mae'n siŵr, fel yr ymatebodd Iesu i un o athrawon y gyfraith, a fynodd iddo, athro. Beth am na fe etifeddu bywyd tragwyddol? Mewn geiriau eraill, beth yw'r pethau pwysicaf i'w cyflawni mewn bywyd? Ac i gyflawni prif bwrpas ein bywyd, etifeddu bywyd tragwyddol. Ac mae'r cwestiynydd yr holwr ei hun yn cyfeirio at y ddau o'r chymyn mawr yng nghyfraith yr Iddew. Ydy'r cyfan un o athrawon y gyfraith ydy o, sef caru Duw a charu cydyn. Car yr arglwydd y Dduw mae'n dyfynnu o'r Hen Testament. Car yr arglwydd y Dduw ath holl galon, ac ath holl enaid, ac ath holl nerth, ac ath holl feddwl, a char dy gymydog, fel ti dy hun. Y ddau beth yn glwm yn ei gilydd, caru Duw a charu cymydog. A dwi am mentro cyfystyru'r ddau o'r chymyn hyn a'r addunedau. Mae'r salmydd yn dweud y dylid ei talu i'r arglwydd. Ond nid yw cariad yn sail i bob adduned. Addo caru Duw a gaddo caru cymydog. Ond nid yw Iesu'n disgwyl i'r sawl sydd am ei ddilyn ef ymrwymo, addo i garu Duw a chydyn. Ac yna, wrth gwrs, fe gofiwch i Iesu fynd ymlaen i adrodd y ddameg gyda'r fwy adnabyddus oedd ymhegion i gyd, dameg y Samaria Tregarog. Sydd mewn gair yn datgan bod caru cymydog yn hollol ben agored. Dyna di prif neges y ddameg dybia i, a dyna farn yr rhan fwyaf esbonwyr hyd y gwela i. Hynny yw, does dim ffiniau i gariad Cristnogol. Ceisio diffinio pwy oedd yn gymydog iddo. Oedd un o athrawon y gyfraith, wel dyna un o swyddogaethau cyfreithiwr ynddo. Tynnu'r ffiniau, dangos beth sy'n bosibl, beth sydd ddim yn bosibl. Ceisio diffinio'n fanwl. Beth mae'r gyfraith yn ei ganiatáu, a beth mae'r gyfraith yn ei wahardd. A dydy'r cyfreithiwr yma ddim yn wahanol i unrhyw gyfreithiwr arall. Roedd o eisiau diffiniad clir, mewn di a gwyn megis. Pwy yn union yw fy nghymydog. Ond wrth gwrs, mae Iesu yn ateb, does dim modd diffinio pwy yw'r cymydog. Mae'n ben agored, fel ydw i'n dweud. Wedodd rhywun, ni allwch ddiffinio pwy yn union yw ein cymydog. Yr unig beth y gall rhywun ei wneud yw bod yn gymydog. Bod yn gymydog. A gyda llaw, wrth fynd heibio, o'n i'n sylwi yn rhywle bod Sigmund Freud wedi dadla nad oedd caru cymydog fel ni ein hunain yn beth yw chwennych nag yn bosibl. Ac yna mae yr apostol Paul wedyn yn benod y darllenwyd ddetholiad ohoni yn gynharach yn yr oedfa heno, y 12 benod o'i lythyr at yr Rhufeiniaid. Mae o wedyn yn disgrifio sut y dylem ymateb yn greadigol i dosturiaethau Duw. Am hynny meddai, yr wyf yn ymbil arnoch gyfeillio,
ar sail tosturiaethau Duw i'ch offrymu eich hunain yn aberth byw, sanctaidd, a derbyniol gan Dduw. Sylwch, felly yr hawch iddo addoliad ysbrydol. Mae addoliad sy'n wir yn ysbrydol yn galluogi ni roi yn hunain mewn gwasanaeth I Dduw ac I eraill. Welwn felly bod gwir gariad at Dduw ac at gymydog yn aml yn gallu golygu aberth. Ac yn weddill, y 12fed bennod yma o'r llythyr at yr Rufeiniaid, mae'r apostol yn mynd ymlaen I ddechrau I osod allan oblygiadau ymarferol cyflwyno ein hunain ein cyrff I Dduw. Mae'r drafodaeth I ddechrau yn arbennig yn yr adnodau agoriadol sy'n dilyn y ddwy gyntaf, yn delio â pherthynas Cristnogion a'i gilydd. Fe'i hatgoffir I bod yn aelodau o'r un corff yng Nghrist ac yn aelodau bob un i'w gilydd. A chan fod gennym ddoniau, meddai, sy'n ymrywio yn ôl y gras a roddwyd I ni, dylem ei harfer yn gyson â hynny. Os wyt yn rhannu ag eraill, wna hynny gyda heilioni. Os wyt yn arweinydd, wna'r gwaith gyda gymroddiad. Os wyt yn dangos tosturi, wna hynny gyda llawenydd. Ac yna yn rhan ola benod, a ddarllenwyd gynharach yn yr oedfa, mae Paul yn amlinellu yn fanwl reolau'r bywyd Cristnogol. Bydded eich cariad, meddai, yn ddi-ragryth. Peidiwch â thalu drwg am ddrwg I neb. Bydded eich amcanion yn anrydeddus yng ngolwg pawb. Os yw'n bosibl, ac os yw'n dibynnu arnoch chwi, daliwch mewn heddwch a phawb. Os bydd delynion yn newynu, cofwyd iddynt. Os byddant yn sychedu, coeddynt beth yw yfed. Os gwneud hyn, byddi'n pentyrru marw'r poeth ar ei pennau. Gwelir felly, fel mae'r benod hon yn cyflwyno adlais cryf o ddysgeidiaeth oesol Iesu ei hun. Na ddyfynir yn uniongyrchol ohoni ynddi. Ac fe awgrymwyd gan ysgolheigion yn arbennig gan y Cymro, W.D. Davies, gynt o Lanaman ac o North Carolina wedyn, awgrymwyd ganddo i'r apostol gael ei drwytho yn ysgeidiaeth Iesu, a sylfaeni ei ddysgeidiaeth foesol ei hun a'r ddealltwriaeth drylwyr ohoni. Ond nid yw'r cyfan yn casglu ynghyd esiamplau o'r amrywiol ffyrdd y gall y Cristion dalu ei addunedau i'r arglwydd, mwyn mynegu ei ddiolchgarwch iddo am bopeth mewn bywyd. Hynny darlith Pantyfedwen, 2 flynedd yn ôl, fe'r athro Linda Woodhead o Goleg y Brenin, Prifysgol Llundain, yn trafod casgliadau ymchwil oedd yn dadansoddi agweddau yr rhai elwyr yn post-millennials I hagweddau nhw at werthoedd a chredoau. Teitl I darlith oedd Understanding Young Millennials, Values, Identities and Belonging. Ac mae'n debyg bod detholiad ohonynt o'r ddwy ochr I fôr Iwerydd, yng Ngogledd America ac yn y deyrnas hon, wedi ei holi.
Post-millennials, wrth gwrs, yw'r bobl ifanc hynny, anwyd wedi'r flwyddyn 1996. Hynny yw, y rhai sydd o dan tua 5 heddiw. Cenhedlaeth sydd wedi ei geni i'r oes ddigidol. Ac yma'r cyfryngau cymdeithasol a'r holl gyfleusterau newydd a feddant yn ei galluogi ymchwilio'n barhaus i'w hunaniaeth. Dywedir ei bod yn ceisio bod yn ffyddlon iddynt ei hunain. Fel oedden ni'n dweud ystalwm yn Gymraeg, bydd driw i ti dy hun. Gan fyw ei bywydau yn union fel y maent yn dewis gwneud. Ac i'w chlaw popeth bod yn onest a hwy ei hunain. Ceisiant feithrin yn ddynt ei hunain ac mewn eraill, werthoedd goddef garwch, cydymdeimlad, parch a pherthynas dda ag eraill. Teimlant yn gryf, mae arnynt hwy y dysgu'n y cyfrifoldeb i geisio delio â phroblemau'r byd cyfoes, sy'n deillio meddant o hunanoldeb ac agweddau hunanfoddhaus y cenedlaethau o'i blaen. Post-millennials, medda'r adroddiad amdanynt, post-millennials tend to be skeptical about institutions and are largely disillusioned with what they have inherited from their elders and feel the burden to sort out the messed up world we have inherited. Leir bod awydd cryf yn ei plith i ail-afael mewn ysbrydolrwydd yn yr ymgais hwn i ddarganfod ei gwir hunaniaeth ac ail ddarganfod gwir werthoedd bywyd. A dwi fy hun beth bynnag yn cael yng nghalanogi wrth glywed y teimladau hyn a'r agweddau hyn sydd ganddynt y dyddiau hyn. Yn sicr, mae angen cysylltu delfrydau'r ifanc cyn heddiw a'r math o werthoedd am linella'r apostol a'r sail dysgeidiaeth Iesu. Yn unai mewn cyfnod o brynder bywyd ac adnoddau a'i cost, yn arbennig yn achos hynny'n codi mor sydyn, ond nid oes yma faes eang i'r Cristion fynd i'r afael ag ef heddiw. Ond nid felly, y lledaenir, dylanwad, y cymyn, yr Iwcharist, y diolchgarwch hwn am aber Crist, a dylanwad ein cyrddau diolchgarwch ar y gymdeithas anghennus gyfoes. Wrth i ni yr rhai addunedodd ynddynt fynegu ein diolchgarwch a rhoi hynny ar waith mewn gweithredoedd addas a theilwng o'n ffydd ac o'n harglwydd. Ond nid felly, y talwn yng ngeiriau'r salmydd ein haddunedau i'r arglwydd. Mwyn ei enw. Amen. Wel, gawn ni ddiweddu a diolch i chi eto am eich gwrandawiad ac am eich cydweithrediad yn ystod y dydd. Yr emyn ydy rhif 39. O caned pawb o bedwar ban y byd, fy niw am rhi. Cyfeithiad o emyn George Herbert.
Wel, gawn ni rhywun y gwasanaeth I ben gyda'r fendith cydweddiw. Bydde di dangnefedd Duw sydd y goruwch pob deall, warchod dros ein calonau anmeddyliau yng Nghrist Iesu ein Harglwydd. A bydde di fendith Duw yn dad, yn fab ac yn ysbryd lan. Gyda ni, gyda'n hanwyliaid, a gyda phobl Dduw ledled y ddaear. Nawr a hyd byth. Amen.